Gyda'ch cyfres chi Parch, pam o'ch chi wedi dewis ar ffocws ar myfanwy, edrych na'r gŵr neu aelod eraill o'r teulu? O'n i eisiau sgwennu cyfres deledu oedd am brofiad y fenyw mewn cymdeithas. Beth yw prif themau y gyfres Parch? Bywyd a marwolaeth, dwi'n meddwl. Yn amlwg pam o'ch chi'n ysgrifennu'r gyfres, oedd gyda chi darlun clir o fel dyle'r cymeriadau a popeth fod, fel eich chi'n credu fod y cast wedi ymdopi gyda'ch sgript. Wel, dwi'n meddwl bod y cast wedi gwneud job anhygoel. Mae caryseleri fel myfanwy jyst mor gredadwy, mae mor addfwyn, mae lot o ddyfnder i'w hyfformiad hi. A fi'n credu bod Hugh Davies sy'n chwarae Terwyn a Rhys Powell sy'n chwarae Eirig wedi bod yn wych o ran gweithio gyda hi a chwarae o gwmpas i hyfformiad hi. A nhw yw'r peth creiddiol dwi'n meddwl sy'n gwneud i'r gyfres i weithio.